Hai keterubah aku meri tabi ngagai semua bala kitai ti bisi ba ruai rumah panjai iya ke meda aku bejaku baka ke sekali tu. Aaa berita ti deka dikenataika aku sehari tu iya nya pengingat tuai enda keluar agi nitihka jam baka ke selama ke selalu didinga kitai iya nya aaa 7:30 minit malam. Okey 7:30 minit malam. Selalu iya kitai ninga hari dua, hari empat, hari enam enggau hari minggu jam tujuh setengah malam. Tang udah tu ila kitai enda ngeluarka agi nitihka jam ke selalu didinga kitai. Nama kebuah? Au, nyadi aku minta kita ke ninga aku bejaku sekali tu dinga ka randau aku sampai ke ujung awakka kitai nemu nama tuju enggau kuing uhh pegila lusa awakka kitai uhh enda agi Ngaga pengawa ti enda patut dikereja kitai. Nyadi keterubah aku ka meri terima kasih ngagai semua bala peninga ba ruai rumah panjai uhh diatu udah datai uhh 18 ribu subscriber terima kasih. Okay nyadi aku pan uhh chukup chukup meri terima kasih mega ngagai tuai Thomas Teguh Laka laban iya agi ulih Enggau kitai ba ruai rumah panjai tu nusi ka kitai jerita. Au. Nyadi kitai nya salai juka seleka nadai bisi kontrak, nadai bisi jamin madah kia mesti nusi setaun tauka dua taun tauka tiga taun. Okey, nadai jamin nadai kontrak ke munyi nya. Pia mega aku meri terima kasih mega ngagai bala admin. Ti semampai begulai enggau aku, nyukung aku ngereja pengawa tu kena ngatur program kitai awakka program kitai bejalai enggau manah. Enti aku aja jangka aku enda ulih. Nyadi mayuh amai pengawa admin dikereja sida iya tadi ti udah digaga sida iya kena nyukung aku kena ngemajuka kitai empu program pengingat tuai ba ruai rumah panjai kitai tu. Nyadi ari semua bala kita sukung bala kita. Ari tuai TTL enggau bala admin enggau aku empu ari nya meh kitai tau ngidupka pengingat tuai ba ruai rumah panjai kitai tu. Au. Taja pia aaa tu utai mesti ka ditemu kitai ke didinga kitai semua awak ku utai tu tadi aaa utai ke enda manah badu agi nyadi awak ku utai tu tadi dikereja kitai meri Pemanah ngagai semua kitai lebih agi kitai bansa, kitai Iban, kitai Dayak ti diau di menua Sarawak tauka di Kalimantan tauka dini-dini endur kita ba Sabah au ba Semenanjung ba menua bukai dini endur kita belelang ngiga pemakai ba Papua ba Pulau Solomon au ba Singapore ba Brunei aaa ba Saudi Arabia ba England ba Australia mayuh. Aku meda ah laban nya dipeda meh magang ari ni peninga ke ninga pingat tuai tu. Terima kasih ngagai bala kita sukung bala kita au. Nyadi siti utai ku mesti dipadah ka aku baru pasal pengingat tuai tu iya nya tuju kitai ngaga program tu ke satu nang sigi amai kitai ka beperindang ninga jerita pengingat tuai. Rindu kitai ninga jerita pingat tuai tu enda nya nyelah baka kitai ti meda filem meda drama. Ok nyadi kitai Iban bedau datai ba tikas tu ngaga filem anti utai tu ulih gaga ke filem naka iya pemanah au. Kedua tuju kitai ngeluarka program tu laban kitai ka belajar adat asal main kitai Iban. Nya kebuah enti datai ba uhh iya bebiau tauka nyebut pasal adat asal main kitai Iban baka Palu-palu buah rampo. Aku rindu laban utai nya adat asal main kitai Iban. Nya meh utai ke mesti bisi di dalam pingat tuai awak ke kitai tu tadi bisi identiti kediri empu. Nama kebuah? Enti kitai meda drama meda filem identiti siti-siti bansa enda ngira Melayu, orang putih ka, Cina ka mesti bisi di dalam filem. Enti iya nadai identiti utai ke mega tu nya ukai dipeda baka bansa sida iya. Nama jaku aku nya? Enti mayuh bala kitai madah oh nama tu mayuh beketu-beketu mayuh bebiau panjai amat uhh nyadi utai nya jangka aku nentu betul. Nama kebuah? Laban identiti kitai mesti bisi di dalam cherita. Ketiga kitai ka belajar jaku Iban. Nya meh tuju kitai awakka kitai nemu mayuh amat jaku-jaku Iban ti lama, jaku Iban pasal rumah panjai enda ngira kitai tu bejalai di tanah tauka ba rumah panjai ti jarang didinga kitai ditu laban kitai enda ngereja pengawa nya agi. Au. Nyadi utai nya didinga ba pingat tuai, utai nya kena kitai belajar ga. Au. Udah nya tadi, kitai mega nguna pingat tuai tu objektif iya awakka kitai tu begempung, beserakup, begulai. Nya kebuah diberi komen dia sapa ka komen komen. Awak ke ari komen tadi kitai sama chat au berandau dia taja kitai enda didinga berandau baka aku ke bejaku diatu tang kitai ulih berandau chat baka nya. Ari nya tadi kitai tu tadi ulih begempung beserakup begulai enggau bansa enda ngira dini endur kita. Enti nadai pingat tuai tu jangka aku nadai mayuh kaban aku. Nyadi udah bisi pingat tuai tu mayuh meh kaban aku. Okey lebih agi bala sida admin ti nulung aku bekelala enggau sida iya oh nyadi kitai tu orang ti sama rindu ka pingat tuai. Aaa nya tuju iya. Nyadi aku meda dalam dua tiga hari tu mayuh utai nyelai nyadi eke enda patut dikereja. Nya meh kebuah pingat tuai tu enda dikeluar agi nitih ke jam ti patut iya baka selama tujuh 30 minit malam. Nama kebuah utai tu enda gaga agi baka tu agi? Kebuah iya, mayuh sekeda kitai tu tadi bejaku chat ba live tauka meri komen enggau utai chara ke enda patut. Nama chara ke enda patut ku aku yu tadi? Chara ke enda patut iya nya kitai tu tadi nyau jaku kamah. Enti jaku kamah jaku jai jangka aku semua orang nemu tang kitai enda tau mansutka jaku baka nya ba chat laban semua orang meda. Pengawa melaki bini ke begulai enti udah bebini begulai semua orang nemu nibuh sebut utai dia. Kitai ke lelaki kitai ke indu sama bisi utai disimpan utai tanda patut dipeda utai nya enda tau sebut dia. Lebuh aku nyebut lah au kita nemu. Nyadi enti kita nyebut utai maka nya ba chat jangka aku utai nya nentu manah lah. Bukan nentu manah sigi amat amat enda manah. Enda manding dipeda enda nyamai pending ninga iya au aaa. Enda nemu nah nama kebuah angka meh nya mabuk ka apa aku enda nemu iya nuju jaku nya ngagai sapa. Nyebut jaku kamah meka nya tuju ngagai sapa aku enda nemu mabuk ka nama aku enda nemu. Au sida bukai pun bisi nimbal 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 dia aku meda. Meda siku nya tadi bejaku jai meka nya. Kedua ba komen. Komen pa sama. Anang sekali kali kitai komen enti utai nya tadi datai ari ati kitai ke enda manah. Aku engka komen nya awak kita meri kritikan tang kritikan ti membina meri peransang. Enti kita mantah, bantah enggau chara alus, ukai bantah enggau chara ti kasar. Enti kita ngasai, aku ke ngeluar tu enda manah, admin ke ngatur tu enda manah, tauka ketuai TTL ke becherita iya enda manah. Ngaran ke enggau meh. Au. Nibuh kitai mantaika pengeringat kita dia. Aaa ngiga channel bukai ke manah agi ke ngerindu ati kita. Mungkin nya mih iya. Au nibuh jaku jai jaku ngutuk jaku enda nemu ku enda manah amat. Au enda nyamai didinga. Pia mega bisi kita komen tadi aaa pasal maya becherita tu tadi ngasuh becherita terus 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 aja beri cherita tu ringkas dan padat. Aku berunding mega dih meh cherita nganti ringkas dan padat nadai bisi intro. Semua pengawa bisi mega nya magang-magang. Aku ke nyadi pengajar pun bisi intro set induksi ku kami. Haa. Dek belanda pan enda ulih terus belanda. Dek ke warming up dulu. Aku ke belagu pan enda tau terus belagu dalam stage bisi warming up dulu. Semua pengawa au bisi intro iya magang-magang. Dek bejaku berumah panjai ka ke dek bejaku nyadi tuai ka bisi intro iya magang-magang. Tabi ke kitai semua enda ai terus bejaku. Nya nya intro iya. Pia mega ba cherita. Nama kebuah mesti bisi intro ti madahka flashback mimit ngagai ke belakang? Kebuah iya ba kitai enda sigi amai kitai udah nemu. Tang ba iya ke nusi kitai enda nemu laban kitai enda nusi. Enti kitai orang ke nusi ke becherita jangka ke baru kitai nemu. Laban orang ke nusi ke becherita tu kitai enda meda. Suba mayuh kitai bisi meda video nya diatu nadai video. Jangka ku kitai udah nemu. Enti kitai becherita nusi ke orang utai nya sigi udah dibacha kitai dulu. Udah kitai macha dulu iya mesti ka feel. Kati menghayati ku jaku Melayu. Beratika nya mamai dalam jaku Iban. Udah beratika nya mamai baru iya nyimpan diri empu iya di dalam cherita. Enti iya nadai intro terus pasuk meka nya meka ni ka feel deh. Aa. Kebuah cherita tu manah ditusi tuai TTL laban iya nusi tu enggau feel ti chukup manah. Nan sigi mesti bisi bungai iya. Enti nadai bungai uji lah kita ninga aku bejaku diatu aku nusi. Manah ke enda. Aku ulih ngabis nya dalam lima minit kurang. Kurang lima minit jangka aku. Tang manah ke enda. Au kitai nyebut serita ake selumbung tu didinga kitai. Sida kunjit kemali sida tir tu. Au kitai nusi kia ringkas tang padat ulih lima minit ulih abis. Tang manah ke enda. Au. Dia aja sida ke ujik kemali lalu ditaban ke sida ti lalu ditanjang sida. Datai ba karangan siti sida iya lalu dijamah. Udah dijamah sida lalu direndam. Udah direndam sida nya angkat baru lalu belaban sida iya. Datai agi selubong lalu bepantap enggau sida iya dia. Tang agi selubong tu tadi chukup kering nang ngena duku dipalo ngena kayu. Dia ti lalu luput. Udah luput lalu ditanjang dikempat jari sida Aki Selumbung enggau sida Kunchik Kemala Lelu pulai. Datai pulai din dia deh nama nya Kunchik Kemala Lelu berandau ngasuh ngiga anak iya. Sapa orang jadi enggau anak iya nya meh ulih ngiga anak iya nya meh jadi enggau anak iya. Dia Aki Selumbung lalu tetemu ke anak iya. Enda memukai Kunchik Kemala enda setuju ke Selumbung tu jadi menantu iya. Sida iya pan lalu charut. Udah sida charut Aki Selumbung pan lalu naban ke lemai. Udah enda reti lima minit iya. Ringkas da padat meh nya. Tang manah kena chara aku becherita. Ok nyadi aku enggai enda madah ke kita utai tu tadi enda sigi bisi chara ke diri empu. Enggai nyadi kitai mantah siku-siku becherita mesti padat mesti ringkas mesti mega tu. Au nyadi aku minta ampun enti sema jaku aku tu bisi jaka jaku kasar jaku enda manah nyamai didinga kita tang utai tu enda sigi utai ke amai. Tegal nya meh aku off chat nadai ulih komen live pan tutup diatu komen pan tutup kitai. Nyadi kitai enda ngeluar ke nitih selama jam selama nama kebuah enti aku schedule iya chat nya sigi pansut. uhh Lebuh chat nya pansut live chat nya sigi pansut. Lebuh live chat nya sigi pansut sigi mayuh mai komen komen ke nama jaku kamah enda nemu mabuk ka aku enda nemu. uhh Nyadi uhh. Nganti ba channel PUP ba lagu aku nentu kiruh ke tanya lah au. Nyadi ba ruang orang panjai tu laban aku bisi objektif ke disebut ku tadi au. Lima iti objektif nya kingat ka. Okay nyadi kitai ka nguna ruang orang panjai tu kena kitai begempung beserakup. Au nyadi aku minta ampun ketegal aku tu tadi uhh ngaga pengawa muka tu. Tu pun ukai ari aku aja. Kami sama admin dah berandau. Berandau ba group semua setuju pingat tuai tu enda dikeluarka uhh baka selama agi. Nyadi kitai ngeluarka pagi tauka tengah hari tauka malam. Ari nya aku minta kita sama-sama uhh subscribe. Nyadi utai tu nyadi peda aku uhh enti ku berati iya ketegal bala kitai tu chukup rindu chukup enda sabar enda liat ati ka ninga tampung cherita tu. Au taja iya manah dia tang utai ka enda manah tadi ketegal enda sabar ketegal kelalu gagit. Ketegal kelalu nitihka ati nyu bejaku ke enda manah. Nyadi aku arap utai tu uhh pegi lusa badu nyadi au laban kitai meda orang bukai ga. Mayuh kitai komen aku ari tadi lama nganti nganti baka tu ngelama lama nya ka start semua orang nganti tujuh setengah. Aku pun ninga tujuh setengah. Sama kitai au nadai dulu ari dik orang sama au jaku nya udah salah uhh mayuh kita madah minta pingat tuai tu dikeluarka enda setengah jam sejam ulih mayuh mega kita minta pingat tuai tu dikeluarka tiap tiap hari ulih tang kitai mesti beserakup kitai mesti begempung kitai mesti betulung. Enti aku aja jangka aku enda ulih. Nya kebuah aku tu beguna ke bala sida admin, beguna ke siti group di dalam group sagu ati tu tadi kena sama beberika duit sagu ati ngagai tuai TTL. Iya pan udah tuai kekadang enda bepengerai. Nyadi taja iya minat ke utai baka tu, ngai nyadi kitai ngasuh iya nusi jerita nya meka nya aja. Mesti kitai ka meri iya duit sagu ati mimit. Ne pia iya. Mayuh kita madah, oh diba tulung malala nya udah bisi duit. Sapa madah aku bisi duit. Diba tulung ketegal iya siku udah bisi royalti. Amai bisi royalti. Kita nemu berapa royalti. Siti-siti tusun. Aku enda ngutuk lah laban ka kita enda nemu tegal royalti tu mimit. uhh ketegal engka bisi sekeda enda nemu uhh ketegal iya skip iklan nya tadi utai tu udah suah padah enda manah ku madah aja aja deh. Siti siti tusun aku madah antara 30 sampai 40 ringgit uhh beri lah average 35 ringgit ah 35 ringgit seminggu empat kali darab enggau empat berapa 140 nya. Darab enggau empat minggu 140 darab empat. Lebih kurang 560 mungkin nya. 560 okey tolak enggau aku empu wifi uhh 160 tinggal 400 da. 400 tolak enggau elektrik tinggal 300 da. 300 da kadang jai aku empu PC diatu udah megaga siti nyin uhh. Keni ku nya deh. Dek duduk dia baka aku ke duduk ditu siti tusun sigi dua tiga jam ah. Au dua tiga jam. Enti 300 nya kira gaji enggai aku. Enggai aku. Au tang ukai ukai nya objektif iya. Objektif ku munyi kepada ku tadi kitai ka ninga pingat tuai tu awak ka kitai nemu adat asal main kitai Iban jaku Iban. Kitai nemu penatai kitai Iban kelimpah ari kitai perindang. Aaa nya objektif. Pegila lusa engka bisi orang ka ngaga filem ari jerita tu. Aaa nya manah agi. Nya objektif iya. Au ulih kitai ngaga tang kitai mesti begempung. Nyadi kita madah maya komen eeh channel iya bukai pun nadai baka malala tu. Nyadi aku terus terang madah ka kita orang ke ka meri duit sagu ati tu suba ukai ari aku. Bala peninga empu ke meri penemu ke baka tu. Ari nya aku lalu ngaga group sagu ati suba ingat dua iti. Penuh dua iti nya kitai ngaga empat iti. Udah nya tadi sapa kita uhh ka meri dua sagu ati meri meh enggai enda. Utai nya nadai dansak, nadai dansak. Utai tu pan ukai ari penemu aku, penemu ari bala peninga. Au ketegal chukup sayau chukup rindu ke program tu. Laban ku dulu suba aku aja enggau tuai TTL tang tuai TTL ku sulut meh iya enda bekira pasal gaji pasal duit ni penyampau uhh ni uhh bisi dek beri dek ngagai aku ku iya. Tang udah bala kitai tu bisi bala mayuh meh keto ke ka besukung betulung enggau aku nya manah agi. Kami bala admin lalu berunding berandau. Chukup meh kitai meri sagu ati ngagai tuai TTL siti tusun 100 ringgit. Seminggu empat kali 400 ringgit. Sebulan empat kali 1600 ringgit. Aaa nya lah penyampau duit sagu ati. Ukai gaji nya. Iya nadai minta gaji. Tu pun ukai peminta ari tuai TTL tang ari kami empu. Ka meri mayuh agi enda ulih. Bisi sekali suba kitai ngeluarka uhh pinga tuai tiap tiap hari meh nya kitai meri duit sagu ati 3000. Mah diri 3000 nya sepi aku. Au. Okey. Tang enti kita sama sama ka besaku beserakup betulung besukung aku nadai salah. Au. Chat. Aku meri kita link dalam WhatsApp group, kita masuk dalam WhatsApp group, dalam WhatsApp group nya bisi magang bala admin. Padah ka aja. Eh dini anu aku meri duit sagu ati ulih. Duit tu nadai pulai ngagai aku taja masuk dalam akaun aku. Kitai enda sigi telus peda magang-magang. Uhh peda magang-magang semua sapa ke meri berapa penyampau uhh bisi magang-magang. Naka ke diatu lebih setaun lebih nadai penanggul lah kami minta ampun aku nyebut au. Uhh okay nyadi uhh naka ke diatu pan manah uhh taja pia kadang bisi ga maya kami tu bisi kurang mimit. Tang ku salut ngagai bala sida ke dalam group sagu ati nya sampai siku uhh tuan aku sebut iya tuan iya meri nganti kurang kurang iya meri 1000 dalam sebulan sebulan oh uhh nyadi syukur nya udah chukup chukup manah enti kitai sama ka ngaga utai meka tu nadai salah awak ka uhh. Ke pengaga ati kitai ngagai tuai ti ti utai nya nadai pulai ngagai aku. Aku ni begaji nadai ngawa. Au. Aaa mayuh kita madah aaa nama channel bukai sida RTC Cikgu Richard Tias Changan aaa sida Panggau Libau ke bukai ngi youtuber nadai meh orang sponsor baka nya. Aaa bejalai meh program orang nah siga amai. Laban sida iya becherita sida nadai ngundang orang. Sida nadai ngaji orang okay meri sagu ati ngagai orang. Nadai sida iya. Laban sida iya empu becherita. Aku ka becherita aku enda nemu. Aaa nganti ku becherita enggai kita ninga. Ari nya aku ngiga orang ke pandai becherita. Sapa? Tuai ti ti iya. Nya kebuah iya. Au. He is the best nusi cherita. Au. Nyadi aku minta ampun sekali agi sebab bisi jaku kena betul tersalah terlanjur jaku tang ukai nya niat aku. Tang aku nguji madah ngagai semua au uhh nama kebuah utai tetarik tau ulih digaga kitai sampai satu jam tauka tetiap hari. Uhh nya kebuah tang enti bisi sukung enda ada salah. Pia mega enti ulih pegila lusa anak agi meri jaku ke meka nya kena manah ketegal ati kita kena sabar enda liat kelalu gagit ka ninga. Orang sabar nganti eh sama nganti. Pia mega enti kitai tu teterik benung ngirup ke nama anang enggau orang chat ah enggau kitai nyu tebuai ke jaku ke enda manah jaku ke meh ke enda manah dipeda. Laban nya melambangka bansa kitai. Ukai kitai Iban ditu aja anak saru kita. Bala sida ba menyadi kitai ba Indonesia deh pun meda. Sida Iban din mayuh sida iya follower enggau subscribe kitu mayuh sida iya. Ari nya tadi aku meri terima kasih sekali agi ngagai kita ti udah meri sukung subscribe. Anang enda subscribe aku mayuh agi, mayuh agi subscriber awak aku teterik ngerekai mayuh agi orang ke meda. Mayuh orang meda niki agi ga kitai empu royalty ila. Kira ke lantang agi ga aku ulih ku ngena ku ngadu ke PC aku, aku empu literik nyamai agi aku empu wifi nyamai agi dibayar enti ke manah agi nah mayuh mayuh beresi bisi 500 sebulan ok nya ba aku. Enda entu minta mayuh endar aku dah. Au ke ke pengiruh aku ke ngelama tu berapa setaun lebih aku udah ngeluar ke tu ari bercerita bujang lembau suba. Au nya kebuah kitai ka nyadi youtuber tu nang sigi meh kenya mih ka liat ati mayuh orang enda nemu oh. Au uji kita kira-kira baka channel PVP aku satu juta view iya lebih kurang baru satu ribu ringgit. Kira kita lah nganti iya semina maka tu 20 30 ribu uhh sorry 15 tauka 20 k view iya tang nya tadi meh utai nya kadang kurang ketegal orang meh skip iklan nya meda iklan suba kurang iya empu royalti uhh duit masuk. Nya ku iya. Okey nyaja ari aku malala minta ampun sekali agi arap ke kitai mujur maju semua program tu terus uhh bejalai baka ke udah. Arap ke kitai tetarik sama begempung beserakup. Aku rindu begulai enggau kita. Kita rindu ke pengawa tu. Anang bala anu pangan diri. Au aku chukup betuah laban baka group admin, group dalam group WhatsApp chukup nama nya ari ketegal nya kami kami bekaban. Nganti enda ketegal pingat tuai tu aku enda bekaban enggau bala sida iya. Bekelala kitai begulai enggau orang, mayuh agi kaban rindu agi au nganti jaku jai simpan. Semua orang nemu jaku jai. Tang kitai enggai mantai ke jaku jai meka nya enda manah enda manding laban nya mantai ke kitai empu identiti, attitude tauka perangai tauka ulah kitai. Enda ibuh madah ke utai ke manah aja. Ok nya aja ari aku Malala terima kasih kerap ke kita besabar anang jaku jai agi kitai naka ke diatu ngena chara baka tu iya nya ngeluar ke pingat tuai tetap empat kali dalam seminggu nitih ke hari dua hari empat hari enam enggau hari minggu tang ba semerang maya. Awak ku iya live chat tu enda pansut. Komen enda sigi kitai off dulu. Ok live chat nadai agi komen pun nadai agi. Kitai sama-sama meda kati kita ka di baruh tu lagi aku engkah ke iya empu link uhh group whatsapp masuk kia awak kita nemu laban dia aku ke ka uhh info ngagai kita detail agi pengetuai. Tang enti kita enda masuk kia pan nadai ngawa kita subscribe aja. Senang cherita. Lebuh kita udah subscribe iya enda sigi madah ka notification madah ka pengetuai nya uhh pansut bisi video baru pansut iya meh nya. Ok nya aja ari aku malala arap ka kitai maju ok terus ka enggau program pengetuai pingat tuai jerita penatai asal kitai. Terima kasih.